Horsma di tasarut na amang do taminang adorang so tatangi kon renungan harian dia pada di manuguton jumuro mahita martangian mahita. Mulai tema Tuhan di sobah nasarohan nami didenggan di basab na mangaramuti mulu nami buhami boleh sen borngin na hulumi sahatu manuguton ala asi do hulungi roham dui Tuhan debata Jehovah. Noaing ning tumayon hatam mahami dia pada di manuguton pakuli mahami marhite hatami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Kurian itu hatta dongan saha porsiaw turku ojahat di ganup akaulut dari bagasan sadarion imana surat sian 2 Kronika 10 ayat sian songrong ma di dopisi ay manatap manonggor do matani Jehovah manatap sadok tanoon humaliang la mangaleon gugu tu halak parroha namar sitio bantu ibana dibaini hata oto doi nabi naimon ay olat nion masama hamusuon diho ido yanggo sahana. Kurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus jojodo hita makilala na pujun jalagale tonga-tonga ni paru kilota olodo hita madok di dia do debata ditiki marsak rohaku aleman hita turpukta sadarion dipaingot do hita sian buku 2 Kronika 10 ayat sia ay manatap manonggor do mata ni Jehovah manatap sandok tanoon humaliang la mangaleon gugu tu halak parroha namar sitio tu ibana parjolo ikot takas do botota amang do taminang marni dado debata disudi gulmik ni ngoluta artina mata ni Jehovah dada songon mata ni jolma na terbatas. Kurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus adong matulu ipola nanay taida di bagasan terpukta di bagasan sadarion na parjolo ima mata ni Jehovah manatap sandok tanaon ola ni naso tarida Jehovah dan tadi manatap do manonggor marlapatan do debata setotong mangaranap mangaramoti doh mangarajai portibion dang adong gomos ni roha manang arsak ni roha naso di ida Jehovah debata napaduahon imana nang idauta Jehovah mangaliong gugu tuhalak parroha namar sitiopan tu ibana hata parroha namar sitiopan dison marlapatan mai ima roha namar siohot tulus dang mardua roha manang setia debata dang mangaluli jolma na perfect alay mangaluli jolma namar sitiopan marhite haporsiaw tu ibana ditiki galihita debata ma nagabi guguta gugunan niliw ni debata ima namang pain hita margugu madalani dalan parmuluata sigano pare napatuluhon na nang idaw taima ikom parroha nati gordo hita parroha nati gor lapatan na ima roha napasahat ngoluna totong tu debata naso mardua roha jalan nama pain debata gabi haputusan na. Kurian itu hatta dongan saha porsiaw na hinahulungan bagasan Kristus Yesus alani ini posmaro hatta di ida debata dohita molo masa parokilon manang pambahenan hacit ingot mata ni Jehovah manatapo dang dau ibana sian hita masiohot unang maunang mardua roha hita di ngulut taon pasti lehonong nado gugu dame dohot tua na sumurung di bagasan ngoluta sigano pari di paso-paso tuhat tama luta di bagasan sadario. Amin. Pertanyaan mahita mulia tema di pasahan nasarohan nami ale Tuhan debata Jehovah diapala di manogoton disungguli hatang dohami naik kon marsi hohok ma ngulu nami tua depanmu alani Tuhan posrohan nami naho manamian diganuk akka ulon nami diganuk ngulu nami si ganu pare na pada umum asyak kami akka parsahiton pada umum asyak kami akka parmaraan pasu-pasu Tuhan akka ulon nami di bagasan sadario lehom madame nasumumi tuhami ganuk marsada-sada asimalam bidahami mulia tema. Amin.